Onun yaratmalarında, türkülerindä, avalarında ana dili öter. Sevgi ana topraana, halkına duyulêr. Lüdmila Bozacı bütün yaşamak yolunda sevgiylän canında yaşêêr. Lüdmila, yaşêêrsın Ukraynada çok yıl sıra vardı, ama duudun Valkaneştä, Gagauziyada. Nasıl acaba başladın yazmaa türkü? Ne zaman sana geldi bu duygular, ani alacam yapraa, alacam kalemi dä yazacam, ne içimdä var, ne duygularım var? Bän duudum Valkaneş kasabada. Çok severim kendi kasabamı. Küçüktän gezdim okula, sade adımnarım benim çeketti Valkaneştän. Aylem benim çok bir raat, gözäl bir aylä. Anam, bobam hem dä küçük kardaşım. Biz küçüktän sevärdik muzıkayı. Gezärdim okul muzıkasına, çalardım türkülär. Bundan da çeketti benim ilk adımnarım. Çalardım bän diil salt muzıka okulunda, ama çaardılar beni konţertlerdä dä çalayım. Maaledä dä, sokakta da yapardık birär parçacık konţertçik, neredä uşacıklar var nicä dä çalsın da göstersin kendi sesini, türkücükleri çalardık, manilär toplanırdılar, seslärdilär dä sölerdilär, ne islää, bizim uşaklar bizi sevindirirlär bu gözäl türkülärlän. Hem çok sevinerim, ani küçüktän dä bu adetleri biz üürendik. Ayledä dä, manilär dä annadırdı bizä. Bölä. Gagauz dilini manindän mi üürendin? Manimdän dä, dädudan da kalma, ama biz ayledä lafedirdik salt gagauzça. Siirek biz rus dilindä lafedirdik. Evdä biz herzaman lafedirdik gagauz dilindä. Anam hem bobam herzaman bizimnän lafedärdilär gagauz dilindä. Bizim gagauzlar kimin, onnar canına yakın. Hiçbirini kıyamêêrlar, brakmaz orada yalnız. Bizim gagauzlar avcı, geçsä dä çok yıllar, hiçbirini unutmêêrlar, bölä dä küçüktän gagauzlarım, siz benim gagauzlarım, şanlısınız. Gagauzlarım, sizi sevdim. Gagauzlarım, bendän gelsin. Yazardım bän taa küçüktän, ama onnar diildi bilä, nicä şindi. Şindi taa uygun, taa açık, taa derindän var nasıl göstereyim. Ama o zaman yazardım taa nasıl küçük uşaklar yazêrlar. Ama taa o zamannar bän niyetimdä vardı, ani büüdükçä bän yazacam şiirlär hem türkü. Hem dä bana bu kaldı taa dayımdan, o yazardı, İvan Pavlooglu, onun var kiyadı da. O yazardı çok gözäl hem derin şiirlär. O da bana herzaman sölärdi, bu uşak büüdükçä yazacak türkü, ölä dä oldu. Ölä dä oldu. Büündän dä büün bän yazêrım diil salt muzıkayı, diil salt lafları, ama fıkra da, sţenkalar da, muzıka da, türkü dä, çalêrım da kendim onnarı. İlk türküyü bän yazdım anılmış Natali Deniz. Adı onun "Sorma". 2016-cı yılda biz onu çıkardık. Türküyü çok sevdilär, çok gözäl öttü. Gençlär onu çok severdilär, çok seslärdilär. Saa olsun Natalya, çok gözäl onu çaldı. Biraz vakıt geçtiynän bän ona yaptım bir remix versiyası. Büündän dä büün biraz öter başka türlü, ama sanêrım, ani genä çok gözäl oldu. Ani türkünün yaşaması var, türkü yaşêêr. İlerledi türkünün yaşaması. Siiredicilär onu sesleer, büük havezlän sţenalarda da öter. Dooru, dooru. Sorma bana, ben nereye gittim. Sorma bana, ben neler yaptım. Sen kendi kendine, ben kendi başıma. Oo, pek istedim sana geleyim, çok istedim gülümseyim. Yok benim vakıdım, sen Anneerim, ani çok proektlerä dä katıldın. Angısı bekim taa önemli sana, angısı taa ölä kaldı canında, ani yazdın ölä türküleri, ölä yaratmalar yaptın, ani büündän-büün dä öterlär. Pek tutêrım aklımda, hem çok beendim gagauz halk Gergefi. Marina Semönovna açtı bana telefonu da söledi: "Var nasıl mı yazalım bir türkü?" Pek az vakıt vardı, ama biz yaptık. İşledim bän Konstantinnän Duşku. Bän yazdım lafları. Konstantin dä yarattı bir gözäl muzıka oray. Çok gözäl bir türkümüz oldu bizim. Açan geçti bu yortu da bän işittim, nasıl öter o türkü. Bizim anılmış artistlär Gagauziyadan çaldılar onu. Çok sevindim, ani oldu bir gözäl fayda, hem bir gözäl yaratma oldu bizdä Kostaylan. Çok gözäl öttü o türkü. Saa olsun Marina Semönovna, ani biz bir erdä hepsimiz katlandık da ölä gözäl bir türkü oldu bizdä. Gözäl oldu. Açan küçüü dä, büüü dä çıkêr sţenaya, uşaklar da, gençlär dä giimni evelki rubalarlan, bu türkü dä gözäl öttü. Ölä birleştirdi hepsi artistlerimizi, adetlerimizi. Gözäldi bir festival. Gözäl yaratma da oldu. Gagauzlar pek sevgili, bol ürekli, gösterikli. Onun gözäl dolayları, var koruklu kilimleri. Tanteleli babikleri, ta uzaktan onnar belli. Baka-baka pek sevinim, baka-baka pek sevinim. Yaşasın gagauzlar, şen olalım, paalı dostlar. Yaşayalım, yaşadalım, uşaklara annadalım. Yaşasın gagauzlar, şen olalım, paalı dostlar. Yaşayalım, yaşadalım, uşaklara annadalım. Çok sevinerim da geler bana te bölä bir nesä, ani lääzım taa çok yazmaa, yazmaa, ani doldurmaa muzıka sıralarını taa başka eni türkülerlän. Bän çok sevinerim, açan insannar sesleerlär hem severlär benim türkülerimi. İsteerim taa ilerletmää, taa yazmaa, doldurmaa, da olsun ne kadar çok, o kadar islää. Herbir tematikaya yazarım türküleri. Bundan kaarä bilerim, ani uşaklarınnan zanaatlanêrsın, uşakları da üüredersin. Kiminnän ölä isteersin açıklamaa, kiminnän ölä baalantılar kuruldu, kurulêrlar hem dä var. Bilerim, ani Kievdän çalışardın bir kızçaazlan, Daşenka, Daşenka, Daşenka. Var, dooru. Daşenkaylan işledim biraz vakıt. Büüdü uşak, gitti başka kasabaya. Ama büün dä büün çalışêrım başka uşaklarlan. Bän büün işleerim diil salt karılarlan, ansambllän, ama bendä var taa, işleerim vokal treneri, uşaklarlan çalışêrım onlayn. Hem dä bizdä Dom kulturada var uşacıklar, angıları ani gelerlär bizim muzıka okuluna. Bondar Veronika, Kazanı Roman, Anna Çolak, hem taa başka-başka uşaklar. Veronika bu yıl bizim pay aldı genä halklar arasında. Gran-pri kabletti kızçaaz, gösterdi kendisini çok üüsek uurda. Uşacıklar çalışêrlar, severlär, hem dä taa çok şindi bitki vakıt bakêr, savaşêrız işlemää gagauz türkülerlän. Analar, bobalar avezlän getirerlär uşakları, ani üürensinnär dili hem lafetmää, hem dä türküleri dä çalmaa, hem dä, nicä dediniz, ani kulturamızı üürenmää. Taa çok sevinerlär maniler. Onnar açan gelerlär, söleerlär bana ölä: Lüda, üüret onnarı halk türküleri, deer. Biz çok severiz bizim halk türkülerimizi. Sän yazêrsın muzıkayı, yap onnarı ölä taa modalı, ama bizim halk türkülerimizi onnar çalsınnar. Çalışacez taa ileri dooru halk türkülerini taa büünkü gün yapmaa modalı, ölä dä gösterelim büün gençlerä, ani diil salt halk türküleri öter, ama onnarı var nasıl taa tazelemää, göstermää onnarı taa gözäl. Biraz gençlerin bakışından, ölä? Gençlerin bakışına görä, ölä, ölä. Çok ii bir fikir, ani uşakları ölä terbiä etmää da, ölä deyecez, hem üürensinnär kulturamızı, hem dä, deerim, ilerletsinnär. Dooru. Lafedärkän, nasıl çalışmalar gider küüyünüzdä, Balboka küüyündä, bilerim, ani siz öndercilik edersiniz kolektivdä dä, kolektivin adı? Çalı kuşu. Çalı kuşu. Nasıl gider işlär, nesoy repertuarınız, neredä sizi var nasıl görmää, işitmää? Bizim ansambldä dokuz karı, taa çoktu, ama çoyu daalıştı, birazcık var onnarın kendi nesteleri, ama genä dä biz çalışêrız çalmaa taa çok gagauz dilindä, taa çok halk türkülerini. Çok kerä pay alêrız yarışmalarda. Herzaman Çalı kuşu alêr ilk er. Halis halk türküsünnän bitkidä biz Дунайские зирочкилerdä aldık ilk eri. Çok gözäl öter, biz çalışêrız yapmaa iki-üç ses. Sanêrım, ani çok gözäl, raz jürilär dä beendilär. Sanêrım, ani islää. Taa çok halk türkülerinnän işlesem, ukraina dilindä türküleri çalêrız. Bizim yanımızda var bir derin kuyu, sen onu geçemeycen. Bizim yanımızda var bir derin kuyu, sen onu geçemeycen. Diil çoktan yazıldı gözäl bir türkü, "Bän gagauzka". Bilerim, ani o türkü pay aldı halklararası festivaldä Kievdä da kazandı üüsek ödülü, Gran-pri ödülünü aldınız. İsteerim açıklayasın, nasıl oldu hem ne kadar önemli bu ödül sana deyni. Dooru, Gran-pri kazandım bän bu üüsek uurda, ama saa olsun Galina Doykova, angısı ani yaptı gözäl bir muzıka. Biz bu yaratmayı bir erdä işledik onnan. Galina bana söledi: "Lüda, bendä var bir gözäl muzıka. Bilerim, ani sän çok gözäl yazacan orayı lafları. Adı olacek "Bän gagauzka". O rusça söledi "Я гагауска", ama biz çevirdik gagauz dilinä "Bän gagauzka". Açan çıktı bu türkü, biraz vakıttan beni teklif ettilär pay almaa bir gözäl yarışmada. Adı onun Kievdä geçti, adı onun "Барвы Украины". Hem ölä düşündüm, dedim, yollamaa mı, yollamamaa mı, ama dedim, hazır var klip, muzıkası da hazır, lafları da hepsi erindä, dedim, yollayacam. Yolladım, açan geçti biraz vakıt, bana zvonit ettilär oradan, söledilär: "Siz kablettiniz en üüsek ödülü, Gran-pri sizdä, türküylän "Bän gagauzka". Çok sevindim. Bän gösterdim onnara patriotika tarafından, nasıl bän severim kendi halkımı. Ani bän gagauzka, gururlanêrım, ani bän gagauzka, ani bän duudum bu gözäl erdä, adımnarımı ilk yaptım burada, kendi ana dilimi ilerledim. Onnar, açan bän yollarım kendi türkülerimi, sorêrlar, var nasıl mı yapasınız birazcık çevirtmää, ani biz annayalım, ne iş o türkü. Bän onnara yolladım, onnar çok sevindilär. Ölä dä söledilär: "Siz bellän çok seversiniz kendi halkınızı, biz dä sizinnän bilä sevindik. Onuştan işideräk bu gözäl türküyü, biz sizä yok nicä elde vermeyelim bilä üüsek uurda bir ödül. Bän gagauzka, duuma erim benim Gırgır. Bän gagauzka, gururlanêrım ürektän. Bän gagauzka, türküyü dä sevsän. Bän gagauzka, buradayım paylaşsam. Türkü "Bän gagauzka" çok derin maanalı türkü. Acaba ne kadar duygu, ne kadar lafçaazları orayı erleştirdiniz, ani gerçektän kim dä sesleyecek, annasın, ani bän gagauzkayım. Bu duygular çıktı bütün ürektän. Neçin ani bän kendim açan çalêrım bu türkü "Bän gagauzka", o kadar gururlanêr bütün içim dä, üreem dä. Onuştan istedim hepsinä gagauzlara göstermää, ani utanmayınız, ani siz gagauzlar, düün güüsünüzä, ani siz halizdän gagauzlar. Bu sayfalarda bän istedim göstermää, ani bu adetleri diil salt ki küçüktän bilelim, ama büüdükçä dä annadalım erlerdä dä ilerledelim bizim kulturamızı muzıkaylan, laflarlan, türkülärlän. İnsannar seslärkän annayaceklar, ne iş o türkü, da çalışaceklar taa öteyä dooru da kendileri dä bizim kulturamızı erlerdä annatmaa, göstermää. Taa da eni türkü var senin repertuarında. Diil çoktan o da üzä çıktı. İsteerim, açıklayasın onun adını. Aradım. Eni türkünün adı Aradım. Biz Turţiyada yaptık ona bir gözäl klip. Saa olsun dostlar, angıları ani teklif ettilär beni oray. Kızçaazım benim çok yardım etti. Finans tarafından da kızım aldı hepsini kendi üstünä. Dedim, lääzım yapalım onu da, olsun gözäl. Seftä çıkêr Stambulda gagauz türküsü, yapalım onu gözäl. Kızım da çok sever bizim kulturamızı, bizim ana dilimizi, bizim türküleri. Onuştan istedi, Turţiyada da çıkaralım onu Stambulda, üüsek uurda. Katlandılar dostlarımız, operatorlar da, biz çıkardık gözäl bir klip Bosforda. O da bir gagauzka, o da yardımcı olêr sizä. Bilerim, ani giim tarafından da ölä, ani türkü dä olsun gözäl, uygun, ani çok, çok, çok yardımcı olêr sizä ana olarak. Bu da duyguları isteerim açıklayasınız, ani kızlan ana ne kadar kaavi, ne kadar gözäl bu baalantılar, hem ne kadar bu baalantılar yardımcı olêrlar yaradıcılık uurunda. Bän büünkü gün çok sevinerim, ani var benim bölä bir yalpak kızçaazım, angısı ani çok seviner benim yaratmalarıma. Herzaman benimnän tanışêr, söleer, nicä lääzım taa islää olsun. Hem dä çok severim onu, ani açan bän bakêrım almaa bir telä modalı fistan, o herzaman bakêr, ani orada olsun nasılsa element gagauz, Ölä mi? Gagauz elementi olsun. O deyni bizim kulturamız lääzım olsun diil salt türkülerdä, ama rubalarda da olsun bir parça elementçik. Çok seviner hem yardımcı olêr. Aradım, aradım, gecelerlän aradım, seni bulamadım. Aaladım, aaladım, yaşlarım hiç kalmadı, kalmadı, kalmadı. Aradım, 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 aradım. İsteerim açıklayasın, kiminnän taa çalışêrsın, Gagauziyanın artistlerinnän, ukrainalı bekim artistlerinnän taa, da kiminnän barabar sţenaya çıkêrsınız, yaradıcılık yolunuz, yaradıcılık fikirleriniz ölä ani açılêr birliktä. Geçän yıl biz çıkardık gözäl bir kaver gagauz dilindä, grupaylan Tozi hem Marinoçkaylan Bratan, Felicita, biz yaptık onu gagauz dilindä, Birlik. Türkünün adı Birlik. İşlärkän bu türküylän bän o kadar sevindim, ani bu türkü bizi halis birleştirdi. Laflar da, muzıka da çok, muzıka diil benim, laflar salt orada benim. Ama çok sevindim bizim bir erdä işimizä. Tozilärlän diil bir türkü biz işledik, bizim vardı, nasıl adı onun, Sevä sevinelim. Eni türkümüz. Saa olsun Sergey Skillful Music, biz bir erdä katlandık. Yazdık bir gözäl türkü. Prezentaţiya geçti sizdä, GRT kanalınızda, Eni yıl programasında. Sevä, sevä sevinelim, ürektän şennenelim, hep umutlan yaşayalım, kahırları unudalım. Gülä, gülä gülümseyelim, ileri salt gidelim, yaşamayı beenelim, bir şeyä gücenmeyelim. Çok sevinerim, ani bän onnarlan tanışêrım, diil salt ki nasıl muzıka tarafından, ama çok kafadarlık ederiz. Olesä, var nasıl büün sölemää, ani benim bir en büük, en islää podrujkam, kafadarkam, dostum benim, da. Bän onu çok severim. Biz var nasıl herbir temaya lafedelim, ama taa çok biz duruklanêrız muzıka tarafından. Muzıka tarafından, açan ona nesä lääzım lafları diiştirmää ya da bakmaa nesä, o hep bana açêr telefonu, Lüda, sölesenä bana, nasıl bu, nasıl bölä. Hem Olesädä bir çok beenerim, ani o taa çok bakêr laflar, hepsi olsun halis gagauz lafları. Katılma olmasın, telä tureţkiy, gagauzskiy, o bakêr taa çok olsun halis bizim gagauz lafları. Ölä, bu da gözäl dostluk, kardaşlık, ölä gözäl gagauzların kızları birleşip, gözäl dä, ölä deyecez, çıkışlar da olêr, gözäl dä yaratmalar olêr. Bilerim, taa bir kızçaazlan siz çalışêrsınız, Arinoçka Bratan. O da çok talantlı bir uşak. Nasıl kuruldu bu da dost olarak bu baalantı? Rinoçkaylan biz genä çekettik bu türküylän işlemää Filiçita, te Birlik gagauz dilindä, ama biraz taa ileri biz onunnan tanıştıydık. Anası onun bir çok ii hem yalpak insan, çok. Onunnan yok nasıl baalantı etmemää, işlememää hem lafetmemää. Bütün ürektän girer insanın içinä. Rinoçkaylan da taa çok da çalışêrız işlemää vokal tarafından, tehnikayı taa çok kaldırêrız onunnan. İşleeriz, açan var onda nesoysa türkülär, o herzaman bana yazêr: Lüdmila Valerievna, var nasıl biz sizinnän te burada, te burada birazcık işleyelim, bendä biraz olmêêr ya da ne istemeer. Biz onunnan işleeriz, savaşêrız doorutmaa, ani sesindän çıksın o rezultat, angısını ani biz isteeriz işitmää. Dooru ani olsun. Gözäl olêr. Çok gözäl, çok gözäl çalêr o uşacık, hem çok talantlı kızçaaz. Çok beenerim onunnan işlemää. Bän sevinerim, açan işiderim, nicä çalêr kuşlar sevgili. Açan uşaklar dostulay kaçınêrlar, üreem sevinerim. Vakıt ilerleer, dünnä diişiler, ama bir salt isteerim koru hepsini. Bu dünnedä sen diilsin yalnız, sizdä varız biz, sen herzaman bil. Ne dä olsa, sen sadecä çaar, biz yardım edecez. Dostlarlan kolay gitmää ileri, sen ver elini, git ileri. Birlik hepsinä bir türlü isläälıı gösterer sade sen. Türkülär için sö mü ya da bişey taa sölemää isteersin? Nesoysa. Bekim var mı ölä türkü, angısı senin canında, bekim biraz zor durumdaysın mı, bekim ölä biraz ii keyfin mi? Ani türkü, ani çok-çok canına yakın, ani öter herzaman senin içindä, senin fikirindä. Sevgisiz hiç olmaz dünnä. Var bir türkü, bän onu yaptım kaver. Çok beendim onun muzıkasını. Da yazdım oraya gözäl laflar. Ölä dä adı türkünün Sevgisiz olmaz dünnä. Halizdän dä derindän taa bakmaa, bu dünnäyä ne tutêr büün? Sevgi, sevgisiz yok, halizdän dä sevgisiz yok nasıl bişey yapmaa. Açan insan sever insannarı, uşakları, halkını, adetlerini, ozaman bana geler, ani bu hem gözäl olêr. A sevgisiz yok nasıl ilerletmää nesaydı. Hem sevmää, bän ölä sanêrım, ani lääzım bütün ürektän. Ozaman ileri dä hepsicii gider. Sevgisiz hiç olmaz dünnä. Bil bunu sen, dostum. Sevgisiz yok nasıl sevmää. Onuştan koru, canından başla onu, küçüünä hem büüklüünä. Ozaman olacez birliktä. Büük sevgidän, büük sevgidän adetlerä, büük sevgidän ana erinä, ana topraana, halkına. Sän yazêrsın taa fıkraları da. İsteerim, bunda annadasın, nasıl geldi sana bu ideya, ani yazmaa da onnar kalsınnar yapraklarda, onnar dökülsünnär kiyatlara. Söleyim dooru, bän fıkraları hem cümbüş taraflarını taa çok beenerim yazmaa. Ne kadar ani türkülerini. Çok severim, açan yazêrım cümbüş da okurkasına sţenada insannara, açan görerim, ani insannar gülerlär, sevinerlär, taa isteerim onnarı güldürtmää. Büünkü gün biraz vakıt zorcana, ama isteerim insannarın ürekleri, gözleri herzaman şen olsun, gülsünnär. Şaka yardımcı olêr yazmaa. Onnardan toplêêrsın mı ya da kendinä bişey getirdersin aklına? Kendimdän getirderim. Kendimdän. Bän çok severim. Kimärkän yaşamaktan da alêrım cümbüş taraflarını. Ama taa çok kendiliimdän. Kendiliimdän. Nesoy temaları ayırêrsın, da nesoy temalar taa gözäl döküler, hem dä nesoy temaları taa gözäl karşılêêr insannar? Taa çok karı-kocaylan açan annaşamêêrlar pek. Sora uşaklar için yazêrım. Kayınneylän gelin, te bitki yazdım, genä var bu tema. Güldürttüm biraz insannarı. Valkaneş kasabasına, ana erinä sıkça mı dönersin? Hem nasıl görersin, nasıl bulêrsın kendi ana topraanı, kendi kasabanı? Diil o kadar sık giderim, deyni, ani Ukrainada Biraz taa çok işim orada, pek giderim. Ama herzaman duuma erimä beni çeker. Çeker, çok türlü duygular var, özlerim, darsım. Üreemnän herzaman bän oradayım. Benim orada dostlarım, paalı insannarım var. Onuştan beni kendi topraama, kendi erimä herzaman çeker. Ama herzaman uymêêr gitmää. Pay alêrım orada yortularda, sık-sık tele çaarêrlar. Bütün ürektän, açan bana açêrlar telefonda, söleerlär: "Lüda, olacek bir konţert, bir şey, gelecän mi?" Gidecäm. Büük hayırlı. Mutlak gidecäm, dooru, dooru. Bilerim, ani tezlää plannêêrsın kendi konţertini geçirmää Valkaneş kasabasında. Valkaneş kasabasında isteerim. Ayırdın, ani senin kasabanda olsun bu gözäl yortulu konţert, bu gözäl yortulu oluş. Sanêrım, ani ilk adımnarımı yaptım orada. İlk konţertim dä lääzım geçsin orada. Orada benim dostlarım var, kafadarlarım var. Büüdüm orada, üüredicilerim var. Onuştan isteerim ilk konţertimi vermää Vulkaneştä, Vulkaneş kasabasında. Ölä programayı düşündün mü şansora, ne olacek programada, kimin türküleri öteceklär, kimi teklif edecän, ya da bu ölä birazcık taa saklı, ama çalışêrsın bu programada? İsteerim yapmaa bir sürpriz gibi. İşleeriz bu proektin üstünä. Sanêrım, ani tezlää hepsi açıklanacek. Lüdmila, iki gözäl er senin canında, Gagauziya, Ukraina, iki er dä sana çok paalı, iki halk ta sana pek canına yakın, iki halkın da adetleri, kulturası senin türkülerindä döküler, dökülerlär, öterlär. Bu çok önemli, bu çok gözäl, çok paalı. Nasıl ölä uydurêrsın, nasıl bulêrsın bu baalantıları da o kadar kaavi, o kadar şıralı, meraklı gösterersin kendi yaratmalarında? Çok dooru hem gözäl annattın, Natalya. Halizdän dä duudum bän Vulkaneştä, ama büün bän bulunêrım Ukrainada, Olboka küüsündä. Çok severim bu iki halkın adetlerini, kulturasını. Kuvet geler üreemdän hem dä yaşamaktan. Nesoyda yaşamak olmasın, her türlü olêr yaşamakta. Ama bän çalışêrım taa çok islää taraftan bakmaa buna. Pek prostları derin üreemä koymamaa. A taa çok tele şaka tarafına geçirerim hepsini dä, taa ölä taa ilin yaşamak olêr. Taa ilin yaşamaa, söleyim. Havezim dä taa çok kalkêr. Bän halis ürektän taa çok severim sevinmää, ne kadar ani kahırlanmaa. Sevdirmää? Sevdirmää, da, ne kadar ani gücendirmää. Gözäl. Ama hep o kadar beni ölä meraklandırêr, ani ölä dostlaşmaa, ölä sevmää iki halkı da gözäl, gözäl yazmaa, yaşamaa hem sevmää o ercezi, angısı bir vakıt o sana yabancıydı, ama şindi orada, nicä sän söledin, seni ölä gözäl karşılamışlar, orada ölä karşıladılar seni nasıl kendi uşaanı, nasıl kendi kızını bir küçük küücezdä. Nasıl da yabancı olmasın başka er, ama açan sän kendin çalışêrsın olsun islää, bana geler, o yabancı er dä katlanêr sana da, bir erdä olêr hepsi islää. Çok şükür ederim, hep dua ederim, gagauzların ilerlesin işleri bir örnek gibi. Savaş olsun, olmaa anılmış olsun bizim gagauzlar. Ben çok şükür ederim, hep dua ederim, gagauzların ilerlesin işleri bir örnek gibi. Balbokada da alıştım. Çok severim insannarı oradan. Kablettilär beni çok sıcak. Onnarlan bän büün bulunêrım nicä kendi aylemdä. Çok beni severlär, bän dä onnarı çok severim. Konţertlär geçer bizim Balboka küüyündä, çok gözäl konţertlär. Onuştan duymêêrım bir ayırmak, ani Vulkaneştä bän olsam mı, Balbokada mı. Halizdän dä insannar nicä orada, nicä burada çok sıcak, çok talantlı. Kulturamızı ilerlederlär nicä orada, nicä burada, bir türlü. Çok sevinerim, ani bulunêrım bu iki halkın arasında. Ölä demäk, bän gagauzka. Sizä ne bu? Bän gagauzkayım. Bu bir laflan sölener, ani bän çok gururlanêrım bununnan, ani bän gagauzka. Ne kadar yaşayacam, çalışacam hep yaratmalarımı yazmaa, göstermää, ne kadar bän severim bütün ürektän kendi halkımı, kendi türkülerimi, küçükleri, büükleri, kendi kasabamı, kendi ana dilimi, topraamı. Çalışacam taa çok yazmaa, doldurmaa muzıka sıralarını eni türkülerlän da bizim insannar, sesleyicilär, siiredicilär işitsinnär da seslesinnär benim gözäl eni türkülerimi. Lüda, seni bilerim çok yıl, sıra vardı. Ölä bir yalpaksın, ölä bir açık canlıysın, bir sıcak canlıysın. Gözälsin, lafın gözäl. Pek-pek, o kadar duygular sendä var, ani sanki bir uşaksın, sanki dä bir büük kızsın. Çok-çok esaplısın. Bu duygular neredän sendä? Ay, saa ol, Natalya, çok gözäl laflar söledin. Bän çalışêrım herbir insanın bulmaa kendi anatarcıını. Bän söleyim dooru, bän çok severim insannarı. Fena da insannarı, islää dä insannarı, onuştan savaşêrım bulmaa onnara bir etilä küçücük anatarcık, ani biz bir erdä birleşelim, sevinelim bir erdä, gücenmeleri brakalım bir tarafa, da taa çok pozitiv tarafından bakalım bu dünneyä. Ne kadar gözäl tabiatımız. Çok. Ne kadar gözäl yeşerdi burası. Bakarkan güneşä, bakarkan aaçlara, sanêrım, hepsi dä bu gözellik sana ilham verer ileriyä dooru işlemää, çalışmaa. Bu gözellik halizdän dä ilham verer. Allah herzaman yardımcı olêr. Herzaman bizimnän brakmêêr. Şükür ederim Allaha, ani o büün bizimnän. Ne söleyim, büün çok sevinerim. Çok saa olsun insannar, hepsi, kim çalışêr bu dünnedä. Saa olsun, ani onnar var. Biz dä onnarlan bilä sevineriz herbir işä. Bän dä sevinerim, var nasıl ölä sana sarmaşayım, ani sevindim, ani birliktä yazdık bir programa. Sevinerim, ani Gagauziyada var ölä bir talantlı insan. Herzaman buyur da gel bizä, herzaman büük sevgiylän, saygıylan deyecez sana: hoş geldin, Lüdmila, bizim kasabamıza. Hoş bulduk.